Manera nos tur sa e kambio di superfisie na Stadion Ergilio Hato a tuma lugá den último simannan i mester bisa ku e trabounan a bai sumamente bon. E trabounan aki a kana asina lié ku den fin di siman aki, si tur kos kana bon, nos lo tin Stadion Ergilio Hato kla pa e próksimo weganan di selekshon nashonal di Kòrsou. Ban tira un bista awor ku nos riba e trabounan ku a tuma lugá kaminda nan a kuminsá i finalisá ku e markamentu di e tereno aya na Stadion Ergilio Hato. Akinan bo por mira e trabounan ta tumando lugá riba e superfisie di Stadion Ergilio Hato. Bo por mira ku ta hasiendo e proseso pa bai inisiá ku marka e vèlt. Un proseso mester bisa di kambio di superfisie hopi lie ku a pasa i a kaba bo por mira e diferensia riba e superfisie nobo aki. E tin e apariencia en berdad di e yerba. Anto den e caso aki nos bo por mira claramente tambe cu nos no tin mas di haber cu e rubber cu tabatin den riba e superficie anterior. Tur cos ta pinta cu den fin di siman aki e e diferente representantenan di FIFA ta bini pa asina haña e sertifikashon ofisial i pa den fin di siman aki yori tur kos ta kla pa nos por haña Stadion Ergilio Hato ku su superfisie nobo pa e próksimo weganan di selekshon di Kòrsou dia diesinku i diesocho di novèmber awor. Un bunita trabou sin lugar a duda bo por a tuma lugar un trabou hopi lié kaminda trabou na kana hopi relampago y awor bo por disfruta di pronto un Stadion Ergilio Hato cu un superficie nobo nobo. Y asina aki bo por a mira cu cosnan ta canando, cosnan ta canando pa asina nos haña e proximo weganan di nos seleccion nacional. E superficie, e veld ta practicamente cla. Corendon tambe ta yudando ku e repartishon di karchi na diferente bario aki na Kòrsou i nos selekshon nashonal lo yega djadumingu anochi awor. Bo mes a mira tur kos ta kla pa abo tambe dia diesinku i diesocho bin apoyá selekshon nashonal di Kòrsou den Stadion Ergilio Hato. Pueblo di Kòrsou, Corendon ku Extra ta invitá bo pa bin sostené nos tim nashonal aki na FDK dia diesinku i diesocho di novèmber. Sigui nos páginanan sosial pa mas informashon. Nos ta warda bo!